Pikemata aega kasutamata põllumaal on kultiveerimismeetoditest parim istutus paljasjuureliste istikute või seemikutega, lehkuheistritega või isegi looduslike mätastaimedega. Äsja põllukultuuri alt vabanenud maale võib istutada väiksemaid konteiner või paljasjuurelisi taimi. Umbrohtu võib tõrjuda ülepinnalise või vagudena harimisega ja keemilise tõrjega. Parim maapinna ettevalmistusviis on täiskünd koos kultivaatoriga harimisega. Istutamisel on enim kasutatavad abivahendid labidas, istutuskiil ja istutustoru. Väiksemaid paljasjuurseid taimi saab istutada istutuskiilu abil. Suuremaid paljasjuurseid aga labida auku. Suuremate taimede, eriti okaspuude juuri, tuleb kärpida. Juured peavad jääma mullas sirgu, mitte otsad ülespoole. Konteinertaimede puhul on kõige efektiivsem istutustoru. Konteinertaimi tuleks enne istutamist vette kasta. Kaitsevahendid hiirte vastu paigutatakse istutamise käigus. Metsloomade eest on kindlaim kaitse tarastamine. Pidurdamaks umbrohtude kasvu võib kasutada mulchimaterjale, ka kilet ja taime ümbriseid.